Watch Dogs 2 oli mäng, mida ma väga ootasin, kuid kahjuks on selle mängu näol minu jaoks tegemist selle aasta ühe suurima pettumusega. Ning vaadates, kuidas mitmed kriitikud on mängule annud ülipositiivsed hinnangud, tekib mul küsimus, kas ma ikka mängisin sama mängu? Hoolimata paljude mängijate nurinast esimese Watch Dogs üle, põhiliselt seepärast, et selle mängu graafika vastanud nende ootustele ja sellele, mida Ubisoft eelnevalt näitas. Oli siiski minu jaoks tegemist väga hea mänguga. Watch Dogs pakkus head mängu ja head lugu, mis oli sinu ülejäänud mängumaailmaga seotud, sest ka kõikidel kõrvaltegevustel oli mõte olemas ning sobis kokku mängu loo ja selle maailmaga. Seetõttu olid minu ootused uue mängu osas kõrged ning ootasin vähemalt sama head mängu või paremat. Is to bypass Bloom security doors and get inside. Then find and erase your personal CTOS profile. Whatever they have on me, it's all bullshit. And I'm sick of getting harassed. Oma üllatuseks aga avastasin, et mängimas mingit täielikku jama. Sellest mängust oli raske leida midagi head. Kõik, mis oli esimeses Watch Dogsis hea, on kadunud ja asendatud mingi totaalse jamaga. Mängu lugu oli kohutavalt vilets. Ja ei suutud pakkuda piisavat tuge sinu mängule ja vastupidi. Ning need kõrvalmissioonide tegevused oleksid võinud samasti olemata olla. Mine pillista neid maja seinu ja muud kraami. Tee oma selfisid, korra omale muusikat, osta riideid ja autosid või jahte, rallite kardi, drooni või jahiga või sõida Uberit, mängus siis driveresse. Sellel kõigel puudub igasugune mõte ja need pole absoluutselt ligi lähedaltki mitte vajalikud selle mängu juures. Kui keegi peaks kilkama rõõmsalt nüüd, need on vajalikud vännide arvu suurendamiseks ja selle juba punktide ehk siis research points teenimiseks, mille kaudu saad omale uusi oskusi lahti lukustada, siis rõõmustan või kurvastan teid siin kohal korrates. Need tegevused on täiesti ebavajalikud. Sest kõik need vajalikud vännid ja punktid saad sa kätte ka oma missioonidega. Ja kui sa oled lõpuks oma maksimum taseme kätte saanud, saad sa küll nende tegevustega omale fänne endiselt juurde koguda, kui nende hulk ei mõjuta mitte midagi ja mis peamine, peale maksimum taseme saavutamist sa punkte enam juurde ei saa. Ükskõik kui palju sa need fänne sinna juurde ka ei kogu. Ning ainuke viis kõiki oskusi lahti lukustada on üles otsida need ülejäänud punktid, mis on igale poole selles avatud maailmas siis ära peidetud. See on ainuke viis teenida lisapunkte peale maksimum taseme saavutamist, et lahti lukustada kõik oma oskused. Õnneks võin siin kohal lohutada mängijad, et kõikide oskuste lahti lukustamine pole mängu jaoks üldsegi mitte vajalik. Sisuliselt piisab kolme oskuste puu täielikust lahti lukustamisest ja isegi see pole otseselt vajalik. Ühesõnaga, mäng sisaldab palju mõtetud jama, mida pole osatud mänguga siduda. Watch Dogs 2 pakub avatud maailma ja mängu tegevus toimub seekord San Franciscos, kus noore häkkeri Markus Hollowayle on omistatud kuritegu, mida ta toime pole pannud. Teetsekiga liitumiseks on tema esimeseks ülesandeks sisse murda Bloomi ja kustutada oma profiil nende süsteemist. Asi, millega keegi teine teetsekis pole siiamaani veel kunagi hakkama saanud. Missiooni käigus jätab Markus siis omale CTOS 2.0 serveritesse taga ukse, mida hiljem enda huvides ära kasutama hakkab. Et koos TCG-ga paljastada maailmale CTOS 2.0 süsteemiga seotud tegelikud eesmärgid ja kõik need vandenõud ja kõik muu, mis sellega seal kõik ilmsiks tuleb. Kohe mängu esimese sissejuhatava missiooni juures tekkis mul küsimus, kas see mäng ongi tõesti selline jama, või läheb asi hiljem paremaks. Olles mängu täielikult lõpetanud, võin kahjuks öelda, et ei läinud. Kogu see mäng jätkub sama stiilis ja läheb aina mõtetumaks kätte ära. Tõsi, aegalt on paar helgemat momenti selle mängu juures, kuid mõni hetk hiljem jätkatakse aga taas vanal rajal. Ning juba mängu esimeses missioonis selgub, et arvuti poolt juhitud vastased on selles mängus hullemad kui lauajalad. See pakkus mu visemale poisile palju nalja, kui ta nägi, kuidas valvurid
end server room'is ilusasti järjekorda võtsid, kui ma nende töökaaslased kolkisin. Nimelt ülejäänud kolm valvurid seisid siis seal kõrval ilusasti järjekorras ja ootasid oma korda, millal ma neid kolkima hakkan. Mängija saab Watch Dogs 2 häkkida nii linna infrastruktuuri kui ka igat inimest ja suvalist võrgu ühendatud seadet. Oma missioonide käigus saab kasutaja valida omale meelepärase viisi, kuidas ta neid missioone siis lahendab. Olgu selleks siis erineval viisil häkkimised, vastaste vaikne maha nottimine või varusta end hoopis erinevate relvadega korraldajaks korralik määrul. Ise valisime oma esimesteks oskusteks autode häkkimised ning seejärel politsei ja gängide kutsumised. Ning ega väga palju rohkem vaja ei olegi, sest edaspidi valisingi selle kõige kiirema ja kergema viisi missioonide tegemiseks, saates punasel alal viibivatele valvuritele gängikaela ning suuremal ala ja rohkemate vastaste korral saatsin sinna ka politsei siis lisaks. Las nad siis madistavad oma vahel. Peale seda ei ole mul vaja teha muud, kui saata oma droon missiooni lõpule viima või siis ise kohale jalutada ja teha mida vaja, lihtne ja kiire. Sisuliselt on kõik missioonid täpselt samas stiilis. Vahetub ainult eesmärk. Häki, korre üles või sõida autoga minema. Kordub selles maailmas ka kõik muu. Olgu selleks siis tänaval liikuvate inimeste tekstisõnumid, kõned või inimesed ise. See viimane hakkas samuti üsna kiirelt silma ja häiris ikka üsna palju. Eriti kui sulle järjest kaks või kolm täpselt ühesugust inimest vastu tuleb. Olgu nende nimed on erinevad. Oli siis tõesti nii raske lasta arvutil genereerida rohkem erinevad tegelase tänaval liikuma. Ja järgmisel hetkel oma baasis Sitara kõrval seistes ja temaga juttu rääkides, et see läbi peakomplekti. Muu hulgas tegeleb Sitara üldse mingite teiste asjadega või vahib niisama lakke. Ja ilmselgelt on ta ära õppinud kõhu rääkimise, sest tema huuled ei liigu sel ajal, kui ta üle peakomplekti sinuga juttu räägib. Sama kehtib täpselt ka kõikide teiste DC liikmete puhul. Samal ajal e-kart rajale sõitma minnes, teen ma endale otsedeed läbi ohutuskoonuste ja teiste piirete sõites. Huvitaval kombel on kuni minut hiljem järgmise ringi ajaks suutnud kõik need piired, kummid ja nii edasi ilusti oma kohale uuesti tõsta täpselt nii nagu nad esimese ringi ajal olid. Suurepärane kiire töö raja meeskonna poolt. Nad on kindlasti palgapoonuse omale ära teinud. Või siis tellime omale näiteks auto läbi telefoni appi. Tellitud sõiduk saabubki sekunditega. Ainult, et tihti saabub see sõiduk kuhugi 200 meetri kaugusele ja kurrat võtaks küll teisele poole mäge jälle. Nii kohutavad sõiduki tellimist ei ole ma siiani kohanud mitte üheski teises mängus. Kõige huvitum on see, et ma ei ole märganud ühtegi mängukriitikut isegi poole sõnaga mainimas, et Watch Dogs 2 sõiduki tellimine on mängu ajalust selle kõige viletsam. Küll aga vingusid päris mitmed mängukriitikud näiteks Witcher 3 puhul, et ta hobune ei tulnud seal täpselt tema nina ette. Nüüd samal ajal kuhugi 100-250 meetri kaugusel toodud sõiduk Watch Dogs 2 on ilmselt nende jaoks okei. Ei noh, egas midagi. Teisele poole mäge ma nüüd ka ronida ei viitsi. Parem liigun 30-60 meetri teemal oleva tee peale nii kaaperdan esimese vastu tuleva sõiduki. Autost välja kiimstud kampsuni särra jääb minust nõutud teele maha. Loodetavasti hüppad esimese auto ette, nagu mitmed jalakäijad seda minu puhul näiteks armastavad teha. Alguses küll püüdsin jalakäijatele mitte otsa sõita. Ja neil on mingi kahtlane komme isegi siis mu auto ette hüppata, kui on näha, et ma neist ohutult möödun. Ürita siis selle autoga vingerdada seal, eriti arvestada, et nende autode juhitavus selles mängus ei ole just mitte kõige parem. Nii et selles mängus andsin ma just kiirelt selle alla ja sisuliselt tänava liikudes oli mul täiesti ükskõik, kas ma ajan kedagi alla või mitte, sõidan kellegi otsa või ei. Kedagi see nagu nii eriti ei juvita ja sinu edasist mänguse ka ei mõjuta. Võibolla saad omale selle tegevuse ehk mõne kolmnurga kirja ja võibolla parimal juhul äkki keegi helistab politseile. Ihti ei viitsi keegi seda teha.
No ja kui peakski politsei siin nüüd taga ajama hakkama, siis äkki nende auto või liiklus ära ja saadad politseikopteri tagasi baasi. Huvitavaks võib minna siis, kus sa suudad omale kolm nurka välja põjuda. Seda tähendab seda, et teised mängijad saavad sulle politseile tulla politseile appi sind taga ajama. Siis on sul kaks võimalust. Kas jätkad põgenemist ja vabaned neist, mis ei ole üldsegi keeruline tegevus, või keerad otsa ringi, otsid välja oma granaadiheitja ja kostitad uusi sõpru granaatidega. Siin jahtivate mängijate tapmisest saab muideks päris kenakese ekspi. Üldiselt kui see Bounty Hunter süsteem nüüd välja arvata, siis nagu mõtlesin, eriti kedagi antud mängus ei huvita, mida sa selles linnakeses korda saadad. Seda suhtumist meil on siin linnas kõigest üks kõik näitab ilmekalt ka need plakatite ja seinte sodimise missioonid, kus Markus rahulikult mööda linna kõrgetel kohtadel olevad plakatid, mis seinu üle sodimas käib. Sest mitte kedagi ei paista huvitavad see, et mingi tüüp kusagil kõrgel kõigil nähtval kohal olevad reklaamplakatid või seinu sodib. Midagi. Võtame aga oma ämbri ja harja ning läheme järgmis sodima. Ehk siis tegemist on tee, mis tahan ja keegi ei köhi mänguga. CTOS tagged him as the prime suspect in a high-tech burglary, so... He's done time? Community service, not enough evidence, just the word of CTOS... Oleks siis vähemalt Watch Dogs 2 mängulugugi hea. Aga ei, kus sa sellega? Kui siin ja seal on võrreldud Watch Dogs 2 Mafia 3-ga, siis pean ütlema, et Mafia 3 oli kõvasti parem, sest seal oli vähemalt hea tugev mängulugu olemas. Watch Dogs 2 aga on mingi kamp script kiidisid, kes mingit revolutsiooni tahavad korraldada. Ei peategelen Markus ega ka tema sõbrad Teetsekis ei tekita mitte mingit tõmmet neile ja nende tegemistele selles mängus kaasa elada. Lasin mängu mängidega oma nooremal poisil, kuna ka tema oli vara suur Watch Dogs mängu fänn. Ja ka tema suutis mängus leida nüüd ühe koha, kus ta siis Frenchile kaasa elas. Ning sedagi ilmsesti suuresti see tõttu, et Frenchil on lahe mask, ja seetõttu oli ta juba enne mängima hakkamist tema lemmik tegeleseks selles mängus. Ühesõnaga, minu jaoks kuulub Watch Dogs 2 natsid cool žanresse. Tegemist on mingi jaburdusega, miski viletsa looga Grand Theft Auto Just Cause ja Saints Row mängude vilets risk suurtis. Võimalik, et just nimelt selline laus jaburdus ongi see, mis täna mängijad paelub, ja seepärast antaksegi sellel mängul positiivsed hinnanguid. Minule kehoks selline stiil väga ei istu ja seetõttu olema mängus väga pettunud. Kuna lubati ka koop-versiooni, siis lootsin, et ehk teeb mängu paremaks see, kui seda koos oma poiste või sõpradega onlainis mängida. Kiiret selgus, et mängu missioone ei saagi koos mängida onlainis. Need on mõeldud ainult üksi mängimiseks. Koop-variant sisaldab endas ainult mingit suvalisi 1-2 mängija online missioone. Kuna missioonid on oma baasilt korduvalt ja ei paku mingit pinget, siis kaob selle vastu igasugune huvi kiirelt. Lisaks koop-variantil on olemas veel kaks online mängumoodi, Bounty Hunter ja Online Invasions. Esimesest neis sai juba eelpool veidi räägitud ja ega seal väga rohkem juurde lisada polegi. Peale selle, et kui soovid tagaajatav olla ja teisi mängijad teisi ilme saata, näiteks Achievementi trofi jaoks, siis saad kiirelt omale Bounty tekitada ka läbi Bounty Hunter menü. Peale seda on sul vaja ainult oodata leida teisi mängijad, kes sind jahtima tuleksid. See mängumood oli ka üheks põhjuseks, miks ma ülevaate lõpetamisega veidi ootasin. Nimelt oli see alguses mängus täielikult eemaldatud ja see lisati mängu tagasi alles mõned päevad tagasi. Kahjuks on sellel mängumoodil endiselt mingid probleemid ja ei tööta mitte alati korralikult. Eriti peale seda, kui sa oled mängu üksik osa lõpetanud, või on siis hoopis probleem selles, et sa oled ühe päeva jooksul juba liiga palju kordi tagaajatav või jahti olnud. Ja mis iganes seal täpselt probleemiks siis on. Teiseks online mängumoodiks on Online Invasions, mis oli olemas ka esimeses Watch Dogs mängus. Eesmärgiks siis minna ja häkkida teisi onlineis olevaid mängijaid. Kui sind aga avastatakse, siis tuleb sul kibekähku põgenema asuda. Punkte saad siis kas eduka häkkimise või põgenemise korral. See, keda sa häkid, ei tohi ta mitte mingil juhul ära tappa.
asi, millest umbes kolmandik mängijad pole ikka veel vist aru saanud. Igatahes satun ma ikka ja jälle vastamise mängijatega, kes arvavad heaks peale nende avastamist, et nüüd oleks põgenemise asemele hoopis hea aeg mind ära tappa. Või noh, mis seal siis ikka? Mis saab mul olla selle vastu, kui nad selle asja mulle hoopis kergemaks teevad? Nimelt, kui sa häkitav oled, siis sinu eesmärgiks on tuvastada isik, kes sind häkib. Kõige parem viis selleks on minu arvates oma quadcopter drooni kasutada. Sellega peakohale lennata, kiirelt teise häkk moodi lülitada ja seejärel õhus ringi lennata sotsida lillasid tüüpe. Peale seda, kui oled vastasse tuvastanud, jätad oma drooni kus see ja teist, haarad granaadiheitja ja hakkad vastast tagaajama, et ära tappa. Ehk siis täpselt sama teema nagu esimeses Watch Dogsis oli. Aljuselt nüüd on sul abiks copter droon ja sellega õhus ringi vaadates on vastast palju kiirem ja oluliselt lihtsam avastada. Mingil imelikul kombel, aga see pole veel päris mitmetele mängijatele endiselt kohale jõudnud. Ja selle asemel jooksevad nad ringi nagu peata kanad, üritas meeleehitlikult sind leida. Kokkuvõtteks Watch Dogs 2 kohta siis nii palju, et kui sa ei ostnud mängu selle müügile tuleku päeval ja magasid maha ka musta reede ajal olnud sooduspakkumisest, oota kuni mängu odavamaks läheb. Mängi läbi ja müü mäng maha. See ei ole kindlasti mäng, mida viitsiks uuesti mängida ja online osa muutub samuti üsna kiirelt igavaks ära. Minu jaoks on mängude juures tähtis, huvitavad missioonid, hea tugev mängulugu, mis toetab mängu ja vastupidi. Watch Dogs 200 kahjuks ei paku. Kui aga sisu pole sinu jaoks oluline ja sind huvitabki avatud maailmas niisama ringi tõllerdada, lollitada ja kaost tekitada, siis võib see olla just see mäng, mida otsisid. Lapsevanemate infoks nii palju, et PEGI süsteemi järgi on hindatud mängu sobivaks alates vanusest 18, millega on soovitatav lapsevanemate ka arvestada. Peale seda, kui PlayStation 4 kasutajad said PlayStation Networkis kasutamise keelde tänu Watch Dogs 2 ekraani piltide ja videote jagamisele, parandas Ubisoft selle probleemi ära. Ka üks uus parandatud versioon on oluliselt perverssem ja ebaloomlikul, kuna mõne missiooni või kõrvaltegevuse käigus võib endiselt kohata alasti tegelasi, kellel puuduvad nüüd suguelundud, täpselt nagu kaisukarudel. Sellise ebaloomliku perverssuse nägemine võib mitte ainult lastel traumeeriv olla, vaid see võib häirida ka normaalselt täiskasvanud. Alles on meil ainult rinnad, muud elundid on siis ka eemaldatud. Lisaks sellele propageerib mäng ükskõiksust ümbritseva suhtes ja see läbi mõtetud süütutud tänaval liiklejate tapmist. Mis tõttu tasub enne pikemalt mõelda, kas antud mäng ikka sobib sinu lastele. Indeks annaks sellele mängule 5 punktist 3 punkti. Tegemist on sellise keskpärase mänguga. Aga selleks korraks siis kõik. Ja järgmine kord võtame ette juba mõnda järgmise mängu. Nägemist! Great.
than the bar. Suspect, jump oh. Put your weapons down. Shit. Hey! What the hell? Damn. Fucking Lenny. Citizens of the world! May I have your fucking pathetic attention? Dedsec is a bunch of losers spamming your newsfeed. They pretend to be the saviors of your free will, when really, they're just some script kiddies who want desperately to be popular. It all stops now. I'm going to teach DedSec a lesson. And DedSec, if you think I won't, or can't destroy your system, well, then please allow me to introduce myself.